เกียบน้อมถวายกั๋นบึกวันตี้ 9 ต้องขออนุโมทนา ต๋อนนี้ตางต้านพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้า คณะบึกวัดนิคมสามัคคี ได้ขึ้นนั่งแต้นบึกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว เกล้ากระผมขอยกมือกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ gatā. So paṭhamābhisambuddho hotu bodhirukkhamūle ekapallaṅke niṭṭhanto vimuttisukhaṃ paṭisaṃvedi rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anuloma-paṭilomaṃ manasakāsi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarā maraṇa sokapariddeva dukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti avijjāya ceva asesavirāganirodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Atha kho so bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānamuddanosi. Yadaṃ ave pāthabhavanti dhammā, athāpi Kumbhīro ca yato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā va payanti sabbā yato khayaṃ paccayānāti sahetu dhammanti. Atha kho so bhagavā ratiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ manasikarosi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇasokaparīdevadukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa ca nirodho hoti. Atha kho so bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānamuddānesi: Yataṃ have pātubhavanti dhammā, atthāpi no jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā va payanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avetīti. Atha kho so bhagavā ratiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ manasikarosi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇasokaparīdevadukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa ca nirodho hoti. Atha kho so bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānamuddānesi: Yataṃ have pātubhavanti dhammā, atthāpi no jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhasmantilikkhantiyo brāhmaṇo pahitapapadhammo nihuṅgo nikassavo niyatanto. Eventu kuvositabrahmacariyo dhammena so brahmavādaṃ vadeyya yassussatā iti loke sukho viveke dudassa suddhadhammassa passato abyāpajjhaṃ sukhaṃ loke pana bhūtesu saṃyamo sukhāvilākato loke kāmānaṃ samiddhigamo asmiṃ manassa so vinayo etaṃ ve paramaṃ sukhaṃ sabbāvituhamasmiṃ sabbesu dhammesu anuparitto sabbañca hotannakkhayo vimutto pakkaṃ abhiññāya gamuti seyyaṃ namo ariyo adhissati me na cāti evakasmiṃ lokasmiṃ neti me pañca puggalo ahaṃ hi arahaṃ loke ahaṃ satthā anuttaro hi sammāsambuddho sīti buddhosmiṃ nibbatto dhammacakkaṃ pavattituṃ gacchāmi kāsīnaṃ puraṃ anthabhūtasmiṃ lokasmiṃ ahañci amatta uttaraṃ madisā vecino honti ye pattā āsavakkhayāyaṃ ṭhitā me pāpakā dhammā tasmāhaṃ upakācinonti. Sādhu, sādhu, sādhu. นะ ตอนนี้นะ พิธีการในด้านสวดเบิกเก้าวันนะ สำเร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางท่านอาจารย์นะ ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดวิ่งเมืองมูลของเฮานะ ก็ได้นำนะ กระจก